Saikorali latluishitta ringkaphā salam hāngchiphunda lei. Ithumwui atam hi phāsanghaonika da phaning kha, thāda atam hi thilāka kaji mahāngkharar kachungkha leida lei. Hithāda vāshungmeiakha ithumwui kharing kharak hi chotsangmeihaora, lairik katam kashi, naongarābingwui katam kashi shoiserhaora. Chingsanghaonika, zakshimeihaonika makathei atamna. Ithum Vareshi ithumbing vanga mamachā eina khikha makathei, matheila khalei atam hitharan Vareli kaphā, Vareli panglāk eina seihā sālaga kharing kajina khamataiya akha ngasāhaina. Ningsāzalāka ithum church khokharum mathālāk eina masingkāpaithu, ithumwui women service masingkāthura, youth service, yaronlaowui service masingkāthura. Ithumwui ministry ringphālāk eina masāvāpaithura, kasat kachungkha leida lei. Varewui lukhamashan, Varewui leikashi mang chithāda ithum phāra, chi pokhuisa Vareli. Laga ithum ringtheilāk eina ringsa. Thuikahai zingkumli Covid wui kashok kazangliva honra china chotmeiluida lei. Achiva internet la maleimana. Covid atamliva shimli pamlagala lairik tampai. Ot khangatei sāsa chila work from home sāpai. Aja atam hi kasat kachungkha leida lei. Ta atam hi thāda aremali shimānhaowa thāda. Ngathor thuira, thuiphasā khuira, ngashun thāda pamra, ot sāpaila maleimana, thāda pira, laga ngazin rāchāna phasāra. Ithum city li kapambingva chithālaga, ithumwui phasā vangla mamathāmana, kala kharing kharak hi atam hi thāda aremali shimānserhaoki chithāda leida lei. Hikathā rai atamlila kathāda okthui kaphārakhala kaji ithum Vareli thangkhamei aorla pokhui kaji hi darkar sālāka da khuiya. Ning mateosa, Vareli pangmeida seihā sākhavai sāsa. Achonthang thuikahai Sunday hi Father's Day na. Kha atamna mamathāthuda, masāpaithuda, ishi church va Father's Day la mamayonrarthura. Mother's Day eina Father's Day hi atam chālāk kahai akhali kaknaora, laga ringphāmeidava mayonkhavaiva sālāksa. Thuikahai kharewui haptali Varivarana langkaso mili ngasunga, kha ngahuiri kahai ali lumashanmi kaji maramli ithum phaningrumhaira. Achiva, arui ngathorva, ning ngasharda ringlu, atam hi maphāthura kaji maramli phaningrumngai jin. Ephesians chapter 5 wui 15 to 17 li azarva shimshimna mathālāk eina pāmihaira. Ephesians chapter 5 wui 15 to 17. Chieina nathumna kathāda ringda leilikhala da ngasharlu. Mangkhama mibing mathāla thangkhamei mibing thāda okthuilu. Chāda samkaphang atam chi mathāda singkhuilu, kaja hi makaphā atamna. Chiwui vang eina mamangmalu, kha Prohona nathumli khi sāngasakngaikhala kaji phākhuilu. Hāngda khalei tui hi Paulna Vareshinaobingli kahāngna, Ephesiannaobingli kakapi chithina. Aja Tangkhul Vareshi ithumbingli rāhāngda lei. Tangkhul Baptist Church Checkon li arui ngathor rāhāngda lei. Rimeikapta khi hāngdo, Paulna hili hāngda khalei hi rimeikap chi khi do, ning ngasharda zatlu. Be careful when you walk. Ning ngasharda zatlu kaji maramli hāngda lei. Avāvana kayākha mathāda mahāngchithei theilala, naongarābingli ava chi avā chi mangmalāk sālala, naongarābingli hāngching kaji tui akha chi, inao, ning ngasharda zatlu. Inao, ning ngasharlu kaji tui hi hāngchinga. Aja atam hili raikon raikhak leihaoda nawui shimkhurbingna nali ning ngasharda pamlu, mazat phāphālu da ning khariklāk eina kahāng kathānava khangatei malei. Kaphungli kapambingva paola chat chat shāda khalei. Athumbingna ning kazālāk eina, nashiva makāmrala, nashiva pamthurala, rai yak kazatda lei, hāngda leira nathumlila. Yang. Sai, ramli ungpam sāhaolu. Khon kazār shokda leilaga kathāda chili pampairakhala kaji hi hāngserlei. Khiwuivang kahāng do? Leishihaida kahāngna. Malung ringlāk eina kahāngna. Concern leida kahāngna nawui vang, iwui vang. Paulna Ephesiannaobingli awui naongarā thāda khuilaga, inao, chakchinlāk eina zatlu, ning ngasharda zatlu kaji Paulna awui shitkasangabing, awui yaonaobingli kahāng. Aja naongarābingli ava avāna tamkachithei thākhameina. Na kali zatmameilikhala mathei, ngayākhuilāk eina khong khi sāzatmeikhala mathei ko inao. Kha ningshar zatlu. I mathei ko kha ningshar zatlu, ningsharlu kaji hi hāngmachinching ava avāna. Chithākham ko Paulna awui shitkasangabingli kakapi chi chilāka. Tui hi ava avāna hāngching kaji tuina. Hi aman kayākha sakto, saklāk kahai tuina. Paulna chi hānga. Chieina nathumna kathāda ringda leilikhala da ngasharlu. Ningsharlu, ningsharlu, ningsharda zatakha, kalāngshi matāzangmara, maingshi masamphangmara, da kahāng dei. Verse 15b chili kapā atam tharanli, "Do not live like a fool, but like those who are wise." Mangkhama mibing mathāla thangkhamei mibing thāda okthuilu. Hili mangkhama versus thangkhamei hāngluida leida he. Yang, Paulna kapā atam tharanli, mangkhama mibing mathālu, kha thangkhama mibing thāda zatlu. Thangkhama mi china khipā, mangkhama mi china khipākhala kaji yangsei. Mangkhama mi hi khipā do, la thangkhamei mi hi khipākhala. Ithumwui, iramwui context li khayang atam tharanli, thangkhamei khipā, mangkhama khipā kaji shamlāk eina khayang atam tharanli, mangkhama mi a chi ana khi sālikhala kaji matheimana. Mangkhama mi a chi atam apam matheila matui phaphai, hāngsang phaphai. Chieina yaruiwui tuila poshai. Kha thangkhamei ava hānglala machuk kazakzaklaga hānga, hāngsanga. Chieina awui tui chi yaruina khuingailāk eina khuiya. Mangkhama mi a chi ana chotlāk eina ngalang pheikakhui pheisā chi pailāk eina shichinvāhaowa, aremali shichinvāhaowa, khamang ngazāli zatvāhaowa. Kha thangkhama a chi awui chotman, awui shairanra phaningvā machukvālaga ning sanglāk eina kānna kapai apong kali leido da machuk kazaklaga pheisā chi shichinna. Mangkhama mi a chi thāda kashokshok sālaga ringa. Kha thangkhama a chi akhama khi sāsi, khanaotang khi sāsi, ashama pung 2li pung 3li khi vāsāsi kaji planning leikazakzaklaga ringa. Mangkhama a chi thāda zatphaphai. Raikhon raikhak kala kashi shok kapai apamlila thāda vāi, laga vāthangkhui. Ngamada lei kaja apamlila thāda vāi, laga ala thāda vāthangkhui. Kha thangkhama a chi rai leida lei, arui kazat atam hi machāmara da mazatphaphāmana. Ava ningsharlāk eina zata. Mangkhama versus thangkhameiwui hānglu. Jisi ja, nanala o mangkhama hi thādala, thangkhama va hi thādala kaji nanala tarākha list sāshapra dei. Ina hāngkahaibing chi apong khani kathum, mangkhama eina thangkhama khangatei chimang kahāngna. Nana list sāshap chi nawui ningli list sālaga, o, ma chiva chi thangkhamana, chiva chi mangkhamana kaji nana katheina. Lachang, chithāda sāda mangkhama mi a chiya ning khangashar kaji maleimana. Paulna kahāng hi ning ngasharlu da hāngdai. Mangkhama a chiya ning mangasharmana. Paulli ning khangashar maleimana. Chiwui vang eina Paulna kahāngna, mangkhama mibing mathāla thangkhama mibing thāda okthuilu kaji chili kahāng. Ishi ngarā, mikumo sāhaoda ithum hi mangmahai, mangmahai jidai. Nemla ya? Mangmahai, mangmahai ji, mathangmeithei ji. Thangmei khavā hotnai, kathāla thāda mangmahai sā. Ai, iya thangmeishonai kaji mi khaleila? Mazang. Mangkhama ot akha sāhaira sā. Mangmatot eina ringhaira sā. Mangmatot eina decision akha khuihaira sā. Laga naoda, ya, khiwui vang eina decision sāda khuisākhala da ningli chara da samkaphang leila. Mangmalāk eina thāda matuishokhaira sā. Mangmalāk eina thāda phaningpaphaira sā. Paulna ithumli chi kahāng sāna, thangmeida ringlu, thangmeida ringlu. Mamangmapai. Ning ngasharlāk eina ringki kaji atam rālāk haira kaji kahāng sāna. Kakhaneli Paulna khi hāngdo, atam mathāda shichinlu. Kaja atam hi maphāmana. Atam mathāda shichinlu, atam hi aman saklāka da mahāngmana ana. Kathema kachungkhana atam hi aman saklāka, chieina atam mathālāk eina shichinlu da hāng. Kha Paulna kahāng mana, atam hi maphāmakho, chiwui vang eina mathālāk eina shichinlu da hāng. Vareshinaobingli kahāng eina mavareshibingli kahāng khangatei thai chang. Mavareshinaobing kathema okathui scholars kachungkhana, time is a river. You cannot touch the same water twice. Atam hi thāda tara thāda longzatda khaleina. Longzatda khalei chi nana khanishida masāzapaimana. Akhashida sākazat tara chi longthuingaina. Khanishida masāzapaimana chi hāngser. Paulna kahāngpana atam hi aman saklāka kaji chila focus sāi. Kha thālala ana Vareshinao, Ephesian naobingli kakapi atam tharanli, atam mathāda shichinlu, kaja atam hi aman saklāka machimana, kaja atam hi maphālākthura. Make the most of your time because the days are evil. Atam hi maphālākthura. Atam hi maphāthura, ningshālu, atam chāda shichinlu kaji khi kahāngla. Thukmeida machuk khavā atam tharanli, thukmeida study kasā atam tharanli, Vareshinao ithumbingva katharan thira, katharan ringra khala da ningshārok, katharan mirin shimānni khala kaji hi ningshārlāk eina okthui phalungra da kahāngni chimo. Nawui mirin khipāna i ashama ngazin pung 5 eina tangda i okthuisāra, i ringchingsāra da khipā hāngshapta. Akhama ngathor pung 9 eina tangda iva i ringsāra vai kaji hāngkashap leila? Mahāngshapmana. Khiwuivang iwui mirin hi ashama pitaipai, ashama khaksui shimānpai. Khipāna mahāngkhararna, akhama i ringsāra da khipākhana guarantee masārarmana, da ithum khalatta mirin hi. Chiwuivang eina Paulna atam hi maphālākmana, arui ini kasham maningla matheimana. Chiwuivang eina ningshārlāk eina ringlu da kahāng. Atam mida khalei atam hi mathālāk eina shichinlu, mathālāk eina sāmailu, redeeming the time, atam chi ngatangkhuilu. Nali mida khalei atam chi ngatangkhuilu. Aremali thāda machat phaphang sākahai. Khi mamei sāranlu kaji theilu. Shimli meiphungli avāvana hāngching kaji tuilākdala sei. Atam hi maphāmakho inao, mathāda shichinlu, atam hi maphāmakho. Khili kahāng do. Piran atamli pikhuilu, lairik pāran atamli pālu, ot sāran atamli ot sālu, church kāran atamli kālu. Ngareoran atamli ngareolu kajidala sei. Ya? Maningla lairik pāran atamli video games ngareothuihaowa, online games ngareothuihaowa, exam atamli fail sāphalungra dala sei. Nava exam atamli nava game ngareothuihaola. Nava yaothuithuihaola. Piran atamli phone li ngareothuihaola. Kazing thangaiakha mathuithu. Nava ngayā pongda ngareothuihaola. Kazing kathang hiya na mathuithu. Masanaobingli ngahomna makhuimara. Khuirala, masanaobingli ngahomna makhuimara. Maningla piran atamli yaothui zathaokha, khangama khangashao shokpai, khiwuivang do, maramva atam hi maphālākthura kajina. Nana acham phālāk eina zatlala, atamna maphāthuda mina shongfali nali reokhuilaga shaomeo. Makashok maningla. Yang atam apam machāda zatsāhaola. Chieina, oh, shaomeo jimo. Shimānda tukhuihaowa jimo. Yukta khiwuivang do. Ai pung 12:30li amang zatsai jimo. Makhalei maning. Zatran vāran kaji hi kathei darkar sālāka. Ngaraikacha tui Paulna ithum saikorali hāngkachitheina, make the most of your time because the days are evil. Mida khalei atam hi mathālāk eina shichinlu, kaja atam hi maphālākthura kahāng. Atam akhali zāling eina chamvu, chamvu jiakha theira, ithumwui mā kahat October, September li yang eina thingrongli kakhong akha leidala. Yang chamvu. Zāling eina chamvu hi mashitlāk eina ngasotnaosai jimo. Ani mashitlāk eina ngasotnaosai ji. Kha zālingva awui atam theilāk eina otsai jidai. Ngalang chārlāk eina awui kashak kazā ngarānsang jimo. Kala awui ngayin khavai shim sempama jidai ji, zālingva. Laa kashong chamvu hiya langpongda guitar singla laa sāphungmi jimo. Khongpamshon, laa sāphungshon. Yang, te re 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 re, khongpamshon chi. Laga awui soda zālingli ana hāngi chi, "O mangma, nava ot sāshonluiyo, ngasāmkakhuila mangavā, laa sākakhuila mangavā, shairana tālaga ot sāshonluiyo, nawui mirin masākhangai, iya nali lumashan," tangshimshi jimo, chamvu chi. Ara kachāng chāngna zur kachāng rāhaoda kazing soso rophokhao jidai. Kazing marlāk eina thaiwa jidai. Zālingva atam chi leilakha kashak kazā ngarānsangser haisāhao, awui shim semkahaoda, zālingva leishiri, awui shimli zangpithuihao, zangpamthuihao jimo. Kachamva chiya kazingnala laala masāpaithu. Zingpangnao loi kachamva, roi kachamva ngaleili tātungserhao dei. Ngaleili thāda tātung apangshap maleimana. Ithumna nganuilaga mā phungakha, ngathor shong ungakha, ngathor thak mā phungakha kasik atamliva ngaleili tātrak tātung sāda. Laga kazing sāngaikha paithuinao. Laala masāpaithu, kazing marnao roida ngaleili tātungserhao jidai. Ot sāran atamli sālu, piran atamli pikhuilu, ngareoran atamli ngareolu, mashong kacheida maringalu, kaja atam hi maphāthura. Chieina Proverbs na kahāng, O chāngshe, zālingli yanglu, awui eina tamkhuilu, majimla ithumli. Mikumo ithumbingli, zālingli yanglu, ava atam apam theilāk eina ot sālaga okthuiya ringa. Naomeikapta verse 17 li kapā atam tharanli, chiwui vang eina mamangmalu, kha Prohona nathumli khi sāngasakngai khala kaji phākhuilu. Prohona nathumli khi sāngasakngai khala kaji phākhuilu. Varena nali ili khi sāngasakngai khala kaji phākhuilu kaji hi khili kahāng do? Kathāda phākhuisi do? Nganālu, ina hāngga hi important sālāka. Prohowui ningkachāng, Prohona nali khi sāngasakngai khala kaji phākhuilu kaji hi ithum mikumona thā kathāda phākhuira khala? Varewui ningkachāngna sāngasakngai chi kathāda phākhuira khala kaji ithum kachungkhana matheimana. Hiya khili kahāng khala jiakha, Prohowui sāngasakngai phākhuilu kaji hiya khili kahāng khala jiakha, ithumna kharing kharak kachivali, ithumna otsak kachivali, hi Varena sāngasakngai otla, otsakla da khangahān. Hi Varena sāngasakngai acham aramla da khangahān. Ina hi Varena matuingasakngai tuila da ngahānlaga kharing. Ina shichinda khalei pheisā hi khamashung apong eina shichinda leila? Ina samphangda khalei pheisā lan hi khamashung apong eina ungkazang pheisāla? Iwui shimkhurna kharing kharak hi Varewui ringngasakngai mirin chilākla? Ina naonganaoda khalei hi, ina naonganaoda khalei ara hi Varena ningchānglākrala da, hikathā ning hi, hikathā question khangahān hi ngahānphokta ringphok kahai atam tharanli, Varena sāngasakngai kaji chi theira, samphangra jidai. Varena sāngasakngai chi ringda lei jidai chi. Kha chikathā ningli kashak akhala maleilākla thāda kashokshok, thāda kashokshok sāra, kashokshok, samkaphangphang thāda shinra da okthuida lei jiakha, Varena ningkachāng chi masāmana jida. Leikashiya Tangkhul Baptist Church Chekonwui member saikorali thangkhama mi akha thāda okthuisa, ningasharsa. Atam hi maphālākthura kaji hi arui ngathor hāngkhangaina. Prohona ithum saikorali somida, shākhuikahai ithum kachivali ningasharda, thangkhama mi akha thāda okthui katheiya Varewui rao avāva ngasāda okthuiser khavai, Prohona sāngasakngai mirin chi ringsershap khavai, Varena pangshap, Varena thangkhamei awor ngarumsangmiranu kaji hi saikorali hānglaga kupsanghaoga. Varena somiranu. Amen.